Mari sibuka sekolah minggu dewasata i bas Masmur pasal 32. Masmur pasal 32. Ayatna ayat 1 seh ayat 5. Masmur pasal 32 ayat 1 seh ayat 5. Mari sioge ras-ras alu anjar-anjar, ayat 1 nari seh ayat 5. Mulai bas judulna, sada, dua, ya. Pengakun dingen pengalemen. Ende-enden si Daud. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken. Sangap kal kalak adi dosana la itatapi Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Tupung la kuakuken dosa-dosangku, kote aku perbahan ngereng tep-tep wari. O Tuhan, iukumNdu aku suari berngi, keri gegehku bali ras remang kena las wari. E maka kuakui dosa-dosangku man baNdu, salah lepakku pe la lit kubuniken. Kutetapken ukurku ngakuisa man baNdu, jenari dosa-dosangku ialemiNdu. Seh jenda saja me ogenta i bas Masmur pasal 32 ayat 1 seh ayat 5. Jadi Masmur 32 enda la ngerana kerna Kristus bagi Masmur i bas pasal-pasal si debanna. Tapi Masmur pasal 32 enda berhubungen ras Injil Yesus Kristus. Banci sibuka i bas tama lebe talina bas Masmur 32 ndai, sibuka i bas Roma pasal 4. Roma pasal 4 ayat 6. Aku oge. Kerna si enda me sikataken Daud, maka malem me ate kalak si ialoken Dibata rembak ras dirina, la arah kai si ibahanna. Nina Daud, malem me ate kalak si enggo ialemi Dibata salahna, si enggo itanemken Dibata dosa-dosana. Malem me ate kalak si la iperkiraken Dibata dosa-dosana. Kemalemen ate si kataken Daud enda sikerajangen kalak si isunatken saja kin? Lang. Tapi kemalemen ate e jadi sikerajangen kalak si labo isunatken pe, sebab bagi enggo ndai sikutip i bas Pustaka Si Badia, kiniteken e iperkiraken Dibata jadi dalan ngerembakken Abraham kempak dirina. Jadi, maksudku ndai ayat 6 ndai saja, maka ikataken Daud, maka kalak si irembakken ras Dibata ndai. Kemalemen ate kalak ndai si irembakken ras Dibata la arah kai si ibahanna. Jadi kita banci irembakken, mulihken ras Dibata la arah kai si ibahan kita. La arah perbahanen kita, kita iperdameken ras Dibata. Jadi, Masmur Daud pasal 32 22 enda ndai berhubungen ras Injil, e me kerna pengampunen, kerna kemalemen ate. I ja nari banci sidat pengampunen ndai la arah kai si bahan kita, tapi enda arah anugerah si bahan Yesus Kristus, e me i kayu persilang. Mate Ia guna nggancihken kita kalak perdosa ndai. Mulihken kita ku Masmur pasal 32 ndai. Ayat 1, sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi. Ise banci si ngalemi dosa? Kerina manusia enggo erdosa. Lanai lit manusia si la erdosa. Dibata, Tuhan Yesus, Ia si la erdosa. Ia ngenca banci si ngalemi dosa-dosanta ndai. Jadi kesangapen ndai enda labo i bas kai si lit i bas doni enda, tapi kesangapen ndai enda anugerah Tuhan, enda pemere Dibata. Jadi sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi. Kita enggo erdosa. Upah dosanta ndai pasti lit. Adi enggo lit si bahan kejahaten, upahna pasti lit. Upah dosa e me kematen. Ban enggo ngelawan Dibata kita manusia ndai, enggo sirang kita ras Dibata. Enggo simusuhen kita ras Dibata. Enggo kita sepantasna imurkai Dibata. Sangap kal kalak adi dosana ialemi Dibata. I bas Masmur pasal 32 enda, enda Masmur pengajaren. Iajari Masmur kita. Iajari Daud kita. Maka i ja banci sidat kemalemen ate? I ja banci sidat kebahagiaan? Enda me dalamen jelma nggeluh. E me lit min dat kemalemen ate. Jadi Masmur Daud enda iajarina kita i ja banci sidat kemalemen ate, i ja banci sidat kesangapen. E maka i bas ayat 1 ndai, sangap kal kalak adi dosana ialemi. I ja nari rehna pengalemi dosa? Ise banci si ngalemi dosa? Enda i bas Tuhan ngenca banci dat kita pengalemi dosa. E maka pengalemi dosa ndai enda anugerah Dibata si mbelin. Jadi kesangapen ndai la lit i bas doni enda. Kemalemen ate ndai la lit i bas doni enda. Tapi manusia si enggo sirang ras Dibata ndai, daramina kemalemen atena i bas doni enda. Tapi kemalemen ate ndai, kesangapen ndai, la lit si dat i bas doni enda. Kemalemen ate ndai labo i bas erta. Kemalemen ate ndai labo i bas keduduken si meganjang. Kemalemen ate ndai labo i bas rupa si mejile. Kemalemen ate ndai labo i bas kepentaren. Enda me kari si kataken Daud. Jadi kemalemen ate ndai lanai lit i bas doni enda. E maka iajari pemasmur kita, sangap kal kalak adi dosana ialemi Dibata. Ise banci si ngalemi dosa? E me Tuhanta Yesus. I je ngenca banci sidat kesangapen. E maka kesangapen ndai, kemalemen ate ndai, e rehna i Surga nari bas diri Tuhanta Yesus Kristus. Tuhan Yesus, "Marilah kam kerina si enggo latih dingen beraten baba baban si mberat, maka Kubereken pengadi-ngadinndu." Lanai lit bas doni enda si erbahanca banci malem ateta. Jadi ja nari maka banci sidat kemalemen ate enda? I bas Tuhan Yesus nari. Adi reh kita man baNa, banci sidat kemalemen ate. Kai daramenndu nggeluh? Hah? Kemalemen ate, ri? E maka ncari kita. Ya, gelah udah siakap guru, no, ge? Weh. Anak-anak sekolah, sekolah ia. Gelah ula kap guru. Sijaga kesehatenta, gelah ula siakap guru. Sigegehi ncari, gelah ula siakap guru. Iajari pemasmur kita, i ja banci sidat kesangapen nggeluh, i ja sidat kemalemen ate. Kai kal nge daramenta nggeluh, ya? Bagi si enggo sikataken kita ndai, kemalemen ate. Sioge ulihi i bas Masmur pasal 32 ayat 1. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi. Banena, adi dosa ialemi, enda nge kalak sangap. Ise banci si ngalemi dosa? E me Tuhan Yesus. Jadi kemalemen ate ndai la lit i bas doni enda. Kemalemen ate ndai lit i bas Tuhan Yesus. E maka kemalemen ate ndai reh i surga nari. E maka dame i doni nina malaikat. Sebab lanai lit dame i doni enda. E maka sanga reh Tuhan Yesus nge maka banci lit dame bas doni enda, sebab Ia reh guna maba dame. Sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi. Enda enggo berlawanen ras si usur si begi kita me. Adi genduari ban musim pandemi, lanai lit pesta bas los me, lit pe kuakap sada dua, tapi enggo me si melanggar kai si tetapken protokol kesehatan. Tapi adi tiap-tiap erkerja gelgel, banci sibegi setiap kalak si ngerana ndai, "Sangap kam njabuken bana anakku," nina me. "Jumpa kam pencarin. Mbuah page suanndu. Merih manuk iasuhndu. Jumpa kam anak dilaki, anak diberu." Enda me nina kalak sangap. Mbuah page suanndu, lit manukndu, adi reh kalimbubu me kap maksudna ndai me. Gelahna motong manuk me, adi reh kalimbubu, la kap banci ikan asin si goreng me. Reh nde mamata. La banci si lit bas dapurta ndai si goreng, pasti siusahaken si lebih baik. Makana manuk moge, maka harus kita motong manuk bage man ndai, makana nina ndai, ya, merih manuk iasuhindu. Jadi reh kalimbubuta, lit pangan si ntabuh man berenenken, lit ka pupusta bas tengah-tengah jabu, dilaki diberu. Enda nina si begi bas manusia enda, bas khususna kita kalak Karo, kalak sangap, kalak si berbahagia. Enggo dak ndai me? Enggo nge atendu malem nggeluh? Malem nge atendu nggeluh, kusungkun kami. Kuakap labo me? Lang. E makana, lit pe ndenakan inementa, lit pe belanjanta, Lit pe anak-anak tengah jabu, malem atendu nande si anu ningku akap katakenna, "E labo nak," nina me. "E lo lit e nak, lenga kandu kerina e," nina. Enda me si begi. "E lenga kandu e," nina, jadi kai kin nak ninta enggo, ia kai la terturiken nina. "Gulut nak," nina, oke. "Enda ka," nina. "Masih tukur sange juma janda e," nina. "Isi sebalang tandai. E bagenda ka," nina, oke. "Male ka motorta si janda e, e bagenda ka. Si la ka tanggung jawab si babasa ndai. I bere-berendu ndai ka, bagenda ka, e gulut lenga tehndu," nina, oke. Jadi kerina si bere Dibata pasu-pasuna ndai si lit bas doni enda, la e erbahanca malem ateta. Bungi banci masuk bante. Jadi si lit bas doni enda ndai, la erbahanca malem ateta. E maka ula darami si bas doni enda ndai, si erbahanca malem atendu, la i je nina bas permasmur enda. Tapi kemalemen ate ndai, e reh i Surga nari. E me adi dosa-dosanta ialemi. Ise kin banci si ngalemi dosa? E me Yesus si reh i Surga ndai nari. Ia ngenca banci si ngalemi dosa. I je ngenca banci si dat kemalemen ate. Maka, adi begindu denggo bas kerja-kerja, sangap kam nina, labo jena kesangapen ate bage, gelahna ula si tambahi ku bas pusuhta si gegehi ncari gelahna banci malem ateta. La i je kemalemen ate ndai. Enggo me si nanami, enggo me si dat, tapi la erbahanca malem ateta. I ja banci malem ateta? Si pertama ikataken Daud, sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi. Dingen salah lepakna isasapken. Adi dosata ndai ialemi Dibata, enda nge banci kita berbahagia. Banci malem ateta. Ula daramindu si bas doni si erbahanca malem atendu. E maka genduari enda enggo cukup ndai nakan inemenna, ngasup denga ka ia gawah-gawah, tambahina gelah banci malem atena alu gawah-gawah. Labo salah gawah-gawah, malah. Nah, tapi lo je kemalemen ate. E maka sanga kam piknik ndai banci kam je rubat me. Oh, tegabah sekali gelah meriah siakap nina pernah deres perbapan. Man ia bas restoran. Imbui siakap pernah ndai pindu perbapanna. Bas kai kami enggo galar nitena. Meriah denga kandu kam ne? Lanai, ue, lanai tau pe pangan ndai me. Ue, sekai ni kami karin galar e. Sekai ni kami karin galar tena. Lanai meriah. Jadi, lo salah gawah-gawah. Tapi, labo i je si erbahanca malem ateta. Labo je keriahen ndai. Kulihi ayat 1, sangap kal kalak adi dosa-dosana ialemi, dingen salah lepakna isasapken. Enggo idahndu, ja kesangapen ndai, kemalemen ate ndai. Nah, adi ialemi Dibata dosa-dosanta, la itaktakina salah lepakta ndai. La iperkirakenna salah lepakta ndai. Enggo me kita ndai erdosa. Jadi la ikatakenna sangap kal kalak adi kalak la erdosa. Sebab kerinana enggo erdosa, tapi kalak si salah ndai si la itak-taki Dibata salah depana. La iperkiraken Dibata. Enda kalak salah. Ayat 2. Sangap kal kalak adi dosana la itak-taki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Enda ya lanjutenna. Nah, sangap kal kalak adi dosana la itak-taki Tuhan, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Uga bas ukur la lit penipu? Jadi, enggo ndai sieteh maka kalak sangap ndai adi dosa-dosa ialemi. Adi dosata ndai la itak-taki Tuhan. Jadi, adi reh ateta ku Tuhan, bersih pusukta ndai. Uga bersih pusukta, siakuken dosanta man Tuhan. Alu la lit penipu bas, jujur, labo gelahna kuakuken sendah, pagi ka kuban, labo ge. Penipu bage, tipuna bana. Jadi, bersih pusuk peratenta ndai. La ia munafik. Munafik enda kai ertina? Kulah-kulah bain, mama ke. Ue. La bas babahna ngenca iakuina ia kalak perdosa, tapi bas pusukna ndai jahat, la bersih, la murni. Jadi, la penipu. Tulus ia. Tehna ia kalak perdosa. Janah tulus ia guna atena ndai bertobat. Erkadiola ia bas dosana ndai nari. Janah bas pusukna ndai pe enggo tadingkenna kena dosa. Jadi la bas babahna ngenca. Jadi, i bas ukurna pe la lit penipu. Adi bas pusuk enda sekandu metehsa ya. Tuhan tehsa bas. Tapi adi kita si bas babah tenda si ndarat e ngenca sieteh me. Nah, e maka siakuken pe bas babahta. Tuhan nina nge kandu bas pusuk telang. Jadi, dingen i bas ukurna pe la lit penipu. Ayat 3. Sioge ka ras-ras seh ayat 4. Sada, dua, ya. Tupung la kuakuken dosa-dosaku, kote aku perbahan rereh tep-tep wari. O Tuhan, iukumNdu aku suari berngi, keri gegehku bali ras remang kena las wari. Ya. Uga nina jenda ndai. Tupung la kuakuken dosa-dosaku. Kote aku perban rereh tep-tep wari. Enda enggo me igejapna ia erdosa, igejapna nge enggo ersalah. Tapi itutupina dosana ndai. Ibunikenna dosana ndai. Dosa enda ja kami si banyak si susun. Bas pusukta me, situtupi lalap. Enggo me sadar kita lepa. dosa kuniken uga kanda. Hah? Woi, dengut-dengut bage. Terkuniken kin dosa? Dua. Oh, anak nuduh nge kari lalap ma bage. E maka adi reh buena dosandu itutupindu, e reh dengut-dengutna ma bage. Reh buena si nuduh kam. Wah, piga nge uni-unindu ndai? Banci kam enggo tuduhken Kesah Si Badia. Ena lepakndu, e lepakndu. Tutupindu sikap. Sikap tutupindu. Dung nge tutupindu ndai? Ntah dung nge? Lang nge? Jadi, enda me pengalaman Daud. Tupung la kuakuken dosa-dosangku, kote aku perbahan ndehereng tep-tep wari. Bahasa Indonesia coba baca kam sekali. Ayat 3. Selama aku berdiam diri, tulang-tulangku menjadi lesu karena aku mengeluh sepanjang hari. Ue, mengeluh sepanjang hari. E maka dosa enda ndai nuduh nge bage, situtupi. Lalap tuduhna bage, situtupi. Lalap tuduhna. Janah enda me erbahanca nina Daud mengeluh sepanjang hari, ndehereng tep-tep wari. Aku lenga ndekahsa, lit bas tanku enda terkena duri kai. Mes la kuidah maca, kuturut. Lo mesutiku. Tapi bas melalap, enggo mekapal dungna kulitna ndai. Bas lalap durina ndai, tapi medinggel nge lalap tiap erkai. Dungna pediat enda ndai, dongkel nge enda ateku. Kubuat gunting kuku, kupotong kulitna ndai, kubuat ka peniti, kudarami ku bas, kitik kal nge ndai. Enca pedarat ndai, e maka lanai reh kapalna kulitna bas si je durina ndai. Jadi lo tertutupi me. Weh, duri ndai bas naheta. Erselop cikal kita, gua ka atur sepatu perbapan. Dena kena cut nina mage, dena kena kacip. Sikap min kuban pengodak kue tena kan, eh? Lo banci sikap, lalap nge kari cut. Cut. Piga nge durindu ndai? Lalap lit dosandu si iunikenndu. La kam nggit ngakuisa. La banci erbahanca malem atendu, adi dosa-dosandu la iakuindu. Enda me si erbahanca mberat siakap. Dosa ndai adi situtupi. Sibuka ntisi i bas Kuan-kuanen. Kuan-kuanen 28 ayat 13. Lewat Mazmur ndai. Ayat 13. Kuan-kuanen pasal 28. Kalak si muniken dosana la banci sangap. Kalak si ngakuken dingen nadingken dosana, ialemi Dibata kap. Kundiki ko kesken are. Kalak si muniken dosana la banci salem. Kalak si ngakuken dingen nadingken dosana, ialemi Dibata kap. Ise kalak sangap? Si nadingken dosa. Oh. Kalak si iakukenna dosana ndai, tadingkenna. Enda me kalak si sangap. Akuina dosana, tadingkenna dosana ndai, enda kalak si sangap. Jadi kalak si muniken dosana la banci sangap. Adi bahasa Indonesia coba ka, Jos. Siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung, tetapi siapa mengakuinya dan meninggalkannya akan disayangi. Oh, ise si unikenna dosana ndai la beruntung. Kam teh untung kal kak uniken dosana. Ise ndai e labo terban ngalemi ise. Ah, bage gelah ndai. Untung nge kam uniken dosandu. Lang memang untung kal siakap me. Reh kue ka si uniken, jagona ka siakap manta. Reh kue ka si uniken. I jago enda, ka sikap kal si susun. Sikap kal si uniken, bas kal si ban. Kai nge unikenndu ya? Kai uni-unindu, Bi? Tapi kak bener uni-unina kai? Dosa. Lang senna masna lo diunikenna. Tapi dosa ndai isikap pesusunina. Sikap kebana. Unikenna ke la terpedaya. Enggo pe ndai sadarken la ia nge pedaratsa. Sikap susunna. Lang enggo mbelit ati nurani ndai. Lepak, lepak. Tapi sikap pesusunna. Reh dohna ka susunna ka. Reh sikap labanna. Kalak si muniken dosana tidak akan beruntung. La sangap adi dosa imuniken. Jadi dosa ndai adi simuniken, enda me si enggo itimpana kita. Enda me si erbahanca enggo mberat siakap. Enda me si erbahanca enggo mengeluh kita. Kai? Dosa ndai ibuniken. Kari pe buniken denga kami. Enggo pe la erbahanca meriah kandu, bunikenndu kami. Jenda me kita motu nin la kador motu nin kataken me. Guangi ningen ngatakenca. Kam erban gelarna ya? Mekeng. Hah? Mekeng. Mekeng. Enggo tehndu la kandu meriah dosa bunikenndu. Tapi la kam nggit pedaratsa, la kam nggit ngakuisa, la kam nggit nadingkenca. Wanara pepana tekenca kita enda mege. Ya, tukarlah si ngerana banta. Jadi, kalak si muniken dosana la banci sangap. Kalak si ngakuken dingen nadingken dosana, ialemi Dibata ka. Adi siakuken dosanta ndai, sitadingken dosanta ndai, ialemi Dibata ka. Apai nge kam pangen munikenca, ntah ngakuisa dingen nadingkenca? uisa dingen tadingken. Enda kalak si berbahagia. Keras kepala kal kita manusia enda, ya. Si legi kal lalap si erbahanca si nanggelta melala. Padahal Tuhan bagina kita gelahna banci meriah siakap. Tapi kita si tegar tengkuk ndai. Ya. Belajarlah moge. Belajarlah kita. Jadi kalak pentarlah kita gelah banci sidat kemalemen ate ndai. Senen Mazmur pasal 32 ndai ayat 3. Tupung la kuakuken dosa-dosaku, kote aku perban ndehereng tep-tep wari. O Tuhan, iukumNdu aku suari berngi. Keri gegehku bali ras remang kena las wari. Banna, kote perbahan ndehereng tep-tep wari. Bahasa Indonesia nanda just ulih ayat 3 seh 4. Ya, 3 ras 4. Selama aku berdiam diri, tulang-tulangku menjadi lesu, karena aku mengeluh sepanjang hari. Sebab siang malam tanganmu menekan aku dengan berat, sumsumku menjadi kering seperti oleh teriknya musim panas. Sekali nari ayat 3 saja, ya. Selama aku berdiam diri, tulang-tulangku menjadi lesu karena aku mengeluh sepanjang hari. Jadi, tulang-tulangku menjadi lesu karena aku mengeluh sepanjang hari. Jadi, rohanita ndai berhubungen ras kulata enda, jasmanita enda. Payo ne kak, betul lah. E makana rohanina ndai si la sehat, ikut kulana ndai la sehat. Coba kau ukurken. Sanga meriah ukurndu. Menahan tadi betul gak? Menahan, cingkat nge. Sanga berat kal ukurndu, uga dagingndu. Ih, kini sekelampu peniteng, eh. Ngalah kana kerinana. Jadi, bagenda me nina Daud, "Tupung la kuakuken dosa-dosaku, kote aku. Perbahan ndehereng tep-tep wari, si ndehereng ndai, si mengeluh ndai jiwa ndai, tapi pengaruhina kula enda." E maka, labo ndai ban enggo metua ia maka enggo remuk sumsumna. E maka mula denga pe ndai kam nggit, remuk kal ia, e nina. La ia semangat pe. La kak lit meriah. Erdalan e kin pe tengah labo kan. Padahal ia berenergi denga ia. Nguda denga ia, tapi enggo remuk sumsumna. Lit nande bage. Anak peranak denga ia enggo akap bagi tua-tua ke lanai lit gegehna. Anjar-anjar berkerja la lit semangatna nggeluh. Padahal budak denga ia enggo akapndu. Ih, lincah denga oge. La terngadiken pe, banken sisa nde kalori ndai. Tapi nunggu pasti nunggu dema lalap, enggo jam 9 pe, nina je. La semangat. Berat lagi nina. Engkai enda me dosa ibunikenna. E maka ndehereng jiwana ndai, e maka la lit sumsumna ndai nina oge. Lesu. Enda Daud enda nanamina sanga nguda denga enda enggo gejapna sumsumna lesu. Lah adi enggo metua, lanai kin kari nina oge. Enda nguda denga. Tapi enda masih pengalaman geluhna, sanga bunikenna dosana ndai. sumsum menjadi lesu. Maka ngenca jadi si lanai kak nande meriah. Enggo medate-date berejut dia, enggo pasti ngilik guni-gunina. Susunna aja. Bukan sadarken ngerana ka Tuhan lagi, susunna kaji. Enda me si ermakanca siakap berat. Enda si ermakanca la kita bersuka cita. Kam apai kam pangen meriah ukurndu asang erjut? Meriah. Tapi gua maka sipilih usur erjut? Kita berjut ndai gua ka anda? La sibana. Hah? La sibana. Ise bansa? Kema bagi ku terus rumah. Ciki ise bansa. Maka kita berjut ndai. Oh, sinen, sinen keri kai, keri tanggo ina, permen teh, ya lah, sini. Oh. Ai, ribut aku begai. Oh. Aku bicara sungkun pe anak jabu enda, enggo ndauh 50 persen kulit kurangna aku berjut. Nah, kugejap pe bage kan, langgal getah kai kau latang tang. Kuanu bage ningku la berjut aku. Nalang, enggo ndai kataken, enggo dung Tuhan Jesus ertata ateku. Aku biar kap ya, biar kap ya. Neraka, iya, aku biar neraka kap. Ya, kelengen ka ate Tuhan teku, enggo kuserahken man Tuhan. Maka gua ya enggo bagi-bagi teku enggo. Enda bagi, Tuhan nge je teku. Lanai aku nggit berjut, enggo bagenda mis, kuadap kematu berlan. Aku kila teku je, bagenda, bagenda, bagenda. Labo masa bodoh. Tapi enggo kuserahken man Tuhan. Ya, karena tambah lebih pintarna aku akhir-akhir enda bage. Kurang berjutna. Bage min banna teku la bage banna. Ya, dahiken asa terakhir. Adi enggo pakar-pakar banca berat ate kuak lanai reh ukurku, kungadiken ka. Ya, makan tak kamu ya ateku. Itu kepreng, kepreng, kepreng kaban belakang. Mana nih berbeda? Adi lanai kan aku sejahtera ka, kungadiken. Sejahtera kan ngaku, piringna saja kucuci. Nah, si debanna kari gelasna kadena kari kati kuke. Enggo ka kau kak meriah, kudahiken. Jadi kalak pintar kita, oke? Tuhan pe malem ateta, atena, sejahtera atena kita. Kita ngelalap si pilih, si erbahanca berat setan ndai. Jadi, nemban di ate, si susun ka mai terbanca berjut. Aku lanai nggit. Makana, mis, rate ku nempuh. Makana, mis kuban dalan, nampati aku teku. Mis kuperkuanken, sende teku nempuh dalan. Mamis ta menang, disusun-susun ka, si sinik si buniken. La siakap. Ayat 4 ras 5 ndai, O Tuhan, 3 ras 4. Tupunglah kuakuken dosa-dosaku, kote aku perbahan ndekereng tep-tep wari. O Tuhan, iukumNdu aku suari berngi, keri gegehku, bali ras remang kena las wari. Jadi lesu jiwata ndai pengaruhina ku bas pulata. E makana adi dosata ndai sibuniken, enda pasti tantukan ndai menekan kita. La siakap meriah ban dosa ndai sibuniken. Janah pengaruhina ku bas kulata enda. Tulang-tulangku menjadi lesu nina. Enda me si nanami Raja Daud. Enda me pengalamenna. E maka nina i bas ayat 5, sioge ras-ras sada dua, ya. E maka kuakui dosa-dosaku man bandu, salah lepakku pe la lit kubuniken. Kutetapken ukurku ngakuisa man bandu, jenari dosa-dosangku ialemindu. Jadi, ajari pemasmur kita, i ja maka banci sidat kemalemen ate. Kemalemen ate ndai enda anugerah Tuhan, bas Tuhan ngenca banci sidat. Sebab bas Ia ngenca lit pengalemi dosa, si peduaken adi siakui dosa-dosanta ndai. La sibuniken salah lepakta ndai, sitadingken. Jenda me kemalemen ate ndai. E maka kuakui dosa-dosaku man bandu. Salah lepakku pe la lit kubuniken. Kutetapken ukurku ngakuisa man bandu, jenari dosa-dosangku ialemi. Enda langkah si peduaken. Siakui dosa-dosata ndai man baNa. Uga adi siakui dosa-dosa? Situriken situhuna, ma bage adi? Sikataken dosata ndai secara rinci ningen, rinci ningen, bagana. Sona kai, kai nge dosata ndai enda siakuken? Ula nindu Tuhan, alemi dosa-dosaku. Enda labo bage. Jadi, siakuken, kai kin nde dosata ndai? Enda me si man ngakunken. Adi lem-lem ndai, Tuhan, ngilas kal ateku ndai, si anu. Ma bage ngakui sabe? Tuhan, ndai enggo kubuat ndai sen orang tuaku. Enggo kulepak, Tuhan, ampuni aku. Ma bagenda ngakui dosa de? Jadi, siakuken dosata ndai, janah lit bas pusuhta, sitadingken lanai ateta siban bage. Enda me si ialemi Tuhan. Bertobat ia tadingkenna dosana ndai, akuina reh ku Tuhan, enda ialemi Dibata dosa-dosana ndai. E maka mun banci gejakndu la alemi Tuhan dosandu, sebab labo nde iakuindu. Lo iakuindu dosa-dosandu ndai. Ndekah sangkakndu. Aku akui kam. Aku kam. Oh, itu lagi galak aku, aku akui Tuhan salah aku. Oh, bage. Oh, tapi jika ada sambut nanti buka. Oh, iya. Jadi, adi enggo nde siakui, siakuken dosa-dosata ndai, ialemindu, ialemi Dibata ndai. Jadi enda langkah si peduaken nina pemasmur, adi siakuken dosa-dosanta, salah lepakta ndai la sibuniken. Jenari ialemindu dosa-dosa. Jadi, ingetndu sanga anak si bungsu, anak si nguda, si lawes ia tadingkenna rumah bapana, nggeluh ia bas dosa. I ja ndai enggo tehna lepakna ndai. E maka tetapkenna bas ukurna guna reh, guna ngakuisa, janah itehna nge lanai bo layak ia ijadiken bapana ndai jadi anakna. Enca tetapkenna ukurna ndai reh ia, enggo nimaiken i je pengampunen i bas bapana ndai nari. Bage ka pe kita nandangi Bapa si ni Surga. biak Dibata ndai, guna ngalemi lepakta ndai, guna ngelupaken salah lepakta ndai. E maka nina ndai, lanai itaktaki Tuhan salah lepakta ndai. Sebab enda biak Dibata ndai, guna ngalemi dosanta, janah la taktakina salah dosanta ndai. Jadi, enda me bagin si peduaken, kalak si berbahagia ndai, nggit ia guna ngakui dosa-dosana dingen nadingkenca, labo nikenna salah lepakna ndai. Reh ia ku Tuhan, iakuina, la lit jiwa penipu. Tuhu-tuhu kin ndai bas pusuhna ndai nari bertobat atena, tadingkenna dosa, akuina dosana ndai man Tuhan, e pasti ialemi Dibata, enda nge kalak si berbahagia, enda nge kalak si malem atena. Sada nari sibuka i bas 1 Johanes. Surat 1 Johanes, pasal 1 ayat 9. Ayat 1, pasal 1 ayat 9 ya. Taku, oke. Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me janjiNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si salah nari. Gua nina Tuhan, adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me janjiNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa enda me, ialemiNa dosa-dosanta, ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si salah nari. Jadi, adi siakuken dosanta ndai, alemiNa kita, bersihkenNa kita, buat dianggap tidak ada ndai. AlemiNa salah lepakta ndai. Jadi, sangap kalak si ngakuken dosana ndai. E makana, adi sibuniken dosanta, la lit untungna man banta, tapi adi siakuken dingen sitadingken, kita si berbahagia. La lit bas doni enda kemalemen ate. Kemalemen ate bas Tuhan ngenca. Ia ngenca banci si ngalemi dosa. Je ngenca si dat kebahagiaan geluh ndai. Nah, jadi, ula bunikenndu dosandu, tapi akukenlah sada persada dosandu man Tuhan. Tadingkenlah dosa-dosandu ndai, e maka banci lit dame jenda. Jadi adi ndarami keriahen nggeluh atendu, kemalemen nggeluh atendu, bas Tuhan ngenca. Adi dosanta alemi Tuhan, enda nge maka lit kemalemen ateta. Si perjenda sekolah mingguta, sipuji Tuhanta alu lagu pujinta, adi lit kari si bagi berkat, lit penungkunen, pengumumen, enda me kesempatan.